Poème numéro 48. Merle noir. Un matin, aux aurores, alors que nous nous étions attablés, plutôt que d'habitude pour prendre un déjeuner, en pleine conversation, tu m'as quitté des yeux, troublé par une apparition à travers la fenêtre, dans la roseraie fanée. Au milieu des branchages, caché parmi les feuilles, œuvrait infatigable, comme s'il accablait l'urgence de sa tâche, plus qu'une autre vitale. Un merle très occupé à tourner sur lui-même de façon incroyable, dans un coin retiré qu'il venait d'investir pour bâtir son nid, le jugeant idéal. Alerte et sautillant, comme ces danseurs étoiles au milieu de la scène, le corps tout en transe, transporté par les mois et brûlant d'ardeur, il s'affairait sur place, par bonds désopilants, exécuté sans peine, témoignant avec adresse de la maîtrise parfaite d'un savoir bâtisseur. Pareils aux projecteurs braqués sur un spectacle, les premiers rayons du soleil, à travers le feuillage, éclairaient d'un jaune flamboyant l'animal, afin que le désir te prenne, peut-être, en des coups de crayon, de figer à jamais, sur un papier à dessin toujours à tes côtés, le tableau attrayant. Mais, balai vite interrompu, il s'envolait soudain, poussé par l'instinct, afin de survoler la ville et ses rues arborées, en quête de brindilles qu'il ramenait au bec et déposait de suite en des endroits distincts. Et je t'observais me délaisser, froissé que tu t'intéressas à de telles peccadilles. Car oui, tu t'attendrissais, silencieuse, devant le va-et-vient incessant de cet oiseau déterminé à construire, entre vols et assemblages, transports et colmatages, un coin douillet où cacher ses œufs voyants, si proche de nos humaines présences que tu t'émerveillais qu'il ait eu ce courage. Les morceaux de bois, choisis à bon escient, s'amoncelaient et s'agençaient, formant une demi-sphère large et bien arrimée sur trois tiges robustes. Elles tranchaient dans la verdure ambiante, massives taches brunes enchâssées. Et il en émanait au fil des minutes de ce travail d'orfèvre, au nom d'une cause juste, dans tes yeux grands ouverts, une fascination sans bornes pour les choses de la vie. Qu'hommes et bêtes se démènent sans même y songer, poussés par leurs pulsions, grouillantes dans leur ventre et génératrices d'énergie, quel bien étrange sursis! Comme celle que j'entrevois en toi, lumineuse et féconde, moteur de tes passions. Tes sourires radieux sur ton visage mouraient et renaissaient comme les vagues écrasées sur la grève dans un jaillissement d'écume dispensatrice de joie. À te voir tout ému, j'exultais qu'un merle ait amené mon âme dans le vague, à déceler par hasard dans ta touchante attitude matière à conforter mon choix de toi. Dans la paix du jardin, embellie de gazouillis, la matinée entonnait une étrange musique, douce comme le vent caressant de la plaine, frais et léger, si plaisant à nos cœurs. Ravi de te voir enjouer, je me demandais si le bel oiseau, sur toi, mon angélique, n'avait pas le pouvoir d'un Merlin l'enchanteur, chambellan des portes de ton bonheur. Ses envols réguliers, sa gestuelle ordonnée, nous captivaient, plongés dans un rêve éveillé, une vision idyllique d'un monde bienheureux où régneraient lumières et harmonie, écoute et compassion.
une ébauche incertaine mais vivante d'un avenir ensoleillé qu'à travers l'allant de sa mâle vigueur, nous percevions clairement, ô monde à l'agonie. Au pied du rosier, torturé de l'avoir repéré, notre chat impuissant s'en prenait à lui-même, désemparé de devoir supporter la foue d'un volatile capable de le narguer. Ah, épier, allongé sur le gravier, sa goûteuse proie, dans l'attente de la faute qu'il aime, se poser sur le sol pour saisir un brin d'herbe tout près, juste le temps qu'il puisse l'alpaguer. Son manège déjoué, tu t'es levée rieuse pour le prendre dans tes bras, miaulant son désespoir de se voir brutalement arraché à son poste de guet, enfermé dans une pièce voisine, privé contre son gré d'un repas qu'il voulait espérer, et presque oublié à chaque jour devoir avaler une même plâtrée industrielle et calibrée, déposée tous les soirs sur la table de cuisine. Oh, tu étais à peine revenu pour t'asseoir de nouveau à ta place attitrée et admirer l'ouvrage qu'il édifiait, quand tu m'apostropha avec malice. Viens, allons dans notre nid. Irrésistible, tu t'es levé d'un bond pour me prendre par la main et, dans ton sillage, entraîner nos deux corps dans tes folies d'amour, dans la chambre à l'étage et son si vaste lit. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 24 et le 29 juillet 2014.